Saam-biisã fãa zã n kɛpɩ Savane Télévision gɛtba ne woto wakato tɩ yaa d kibe wã ne moore wakat la wotone tɩ d na n dɩk n taas yãmba d zaabrã kibe wã zu-raadã la wotone Gendarmerie nationale la chef d'état major paalgã, lieutenant colonel Evrard Somda. Ad b zĩndgb la b tʋʋmdã rũnnã tɩ b na n tõog n loe tʋʋmdã taoor wotone. B boolame sã ne neb nins yaa gendarmerie tẽn-tʋʋmdbã wʋsgo tɩ b yik n naag taab n seg taab bãgdo n tõog n sɩ tõog n tʋme Burkina Faso laafɩ yĩnga. D kibe wã pʋgẽ me d na n tɩ gomame tɩ Fédération burkinabé de football la ad b yiisa koɛɛ woto la koɛɛgã yaa sẽn na n kõ vẽenem n kẽed ne miliyõ 50 wã b sẽn kõ Fédération burkinabé de football la sã n ne ligd kãngã wotone no-koɛɛm ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã ad b kõ vẽenem sẽn na yit nin-buiidã tõoge n bãnge yel-kãng võore. Y barka Savane Télévision gɛtba fãa zã n kɛ peed kibe wa zurada sẽn da taasd yãmba la wotone a wegsga la wotone ad sã n ne zaam daara wotone yaa lieutenant colonel Daba Nao n yaa sapeur pompier wã tẽn-tʋm taoor soaba bãmb la b tõog n sĩndge la rẽnda loogr poor masã yaa Gendarmerie nationale la ned ning sẽn na n loɛ taoorã la b tõog n zĩndg rũndã wotone yaa gendarmerie wã kã wã sẽn be paas pãngã yaa beene la tʋʋmdã tõog n maane rũndã daara wotone e tʋmd n taaga sibli na kelse zĩnd be maan kaseto Alphonse Fedro wata zugu. Lieutenant colonel Evrard Somda, ned ninga b sẽn na yãke n pa kaoos woto n kɩt b lebg gendarmerie taoor soaba yaa ad b reega b na n tɩɩd mosã n na n sɩng tʋʋmde b sẽn wa n na n deeg teo ning sẽn kõt b sor n wilg tɩ mosã b tẽ n kũ manda gendarmerie wã b zẽka koɛɛga n na n wilgba tɩ bãmb na n tʋmame tɩ yõ koglgã tõog n lebg n yɩ sõmbo. B tʋʋm pakre yaa b tõog n zab ne tãnsoem soodsã la zab ne neb nins fãa gill sẽn yaa sababo n tʋʋm neba tɩ b paam teedo n ket n tʋm ne namsd nin-bʋɩdã b na n zaba ne nin-bãmbã me. Lieutenant colonel Evrard Somda wilgame bãmb na n leb n tʋmame tɩ gendarmerie wila buud toor-toorã tõog n zab ne a yõ-koglg kaalmã a maneg n paam pãng n paase yaa ret. Lieutenant colonel Evrard Somda na n boole sõng tɩ tẽn-gãanemã nam wila buud toor-toore tɩ b na n taab n maan sẽg bãgdo tɩ b tõog n zab ne tãnsoem soodsã la tʋʋm kãng me tõog n paam pidsgu tũuda ne nin-bʋɩdã me sẽn na n sak n tall tʋʋmd n taare. B kosa Burkina Faso nin-bʋɩda yaa tɩ b bãnga tɩ gendarmerie wã bɩ yõ-kogendbã pa tõe n tʋm tɩ yõ-koglgã wa zĩigẽ tɩ nin-bʋɩdã pa kẽes b too ye. Rẽnd yaa pelg n pʋga tʋmd n taare la b sẽn gũudi ne nin-bʋɩda. Lieutenant colonel Evrard Somda sẽn wa n na n deeg b na n tɩɩda woto b yãnesame n na n deng n tall tẽegre gendarme dãmb ninsi sẽn loe zabrã sũ-yãagẽ wã b talla tagsgo nin-bãmbã yĩnga yaa rẽ yaa tɩ b wilg tɩ yɩ tɩ bãmb tõog n tõog b tʋʋmdã bãmba. Lieutenant colonel Evrard Somda bãmb gũuda ne gendarme dãmbã tɩ b sake n sulg b menga bãmb taoore bãmb sẽn kũma ne neb ninsã b yɩ neb nins na n yẽeg meng n tʋm tʋʋmdã la b yɩ tẽeg tɩrg rãmba la b tʋm ne tʋʋm minim la b lem n tʋme n da rɩk ligd raabo n ning sʋk ye. Masad na n tog n lagsa sebr la ninga sẽn gomde tãnsob n soor sab na tõog n zab neba ninsabls zamaana wũnug sẽn lut n kɛɛngã tɩ MPSR taoor soaba Paul Henri Sandaogo Damiba leb yaa tẽngã naaba b tara sebre sebr b sẽn gomde tãnsob n soor sa yeel wotone ninsabls zamaana wũnug sẽn lut n kɛɛngã wotone la sã ne seb kãngã neb sẽn kõ vẽenemã pʋgẽ wã tʋmd n taaga Sefan Sanu maana kaseto la Gismaila Rabo na n wa tõog n lagsame n kõt vẽenem. Paul Henri Sandaogo Damiba sẽn yaa Burkina Faso tẽngã taoor soaba rũnnã rũnnã wã b veesame b gʋlsa gaf sẽn yaa seb tɔko n ta seb nin-vãade bãmb 250 zĩigẽ n welg zĩisã tãab n wilgi tãnsoab n soodmã tʋʋmde Afrik wĩneg sẽn lʋɩt n kaane sẽn yaa to-to sodaasã me sẽn zabd ne yella to-to la bãmb mengã sẽn gʋls gafã bãmb tagsg sẽn yaa bũn-ninga la taoor tɩ b wegse b wĩnigame sebrã nin-vãadã nuwã zĩigẽ tɩ bãmb n gʋls wotone wã pa rat n yeele tɩ yaa Burkina Faso soda sulla fãa tagsg la wotone yaa bãmb mengã tagsgo yaa rẽnda tɩ sebrã pipi nengẽ wã b wĩngi tãnsoab n soodmã sẽn yi zĩig ninga b tɛg n naaga la ne 1980 rãmbã yʋʋmde rat n yet n ta yʋʋm 40 n daoolg mosã Afganistan tẽngẽ wã rũnnã rũnnã tãnsoab n soodmã mamsg sẽn da be beene la a tũune Union soviétique rãmb sẽn da teene naamã beene wakat kãnga tɩ Amerik rãmba ra pa sake n da sõngd neb tɩ b pusd b mense. B leb n wa wĩngame tɩ 1990 rãmbã sasa dat n yetɩ yʋʋm pistã n doglge tãnsoab n soodmã nen-kãng lebg n wa Algérie sẽne n zĩnd Algérie tẽngẽ wã tɩ bõn-pusdmã ra pusd misa wã pʋga tɩ rũnnã rũnnã nebã ket n tẽr n gomda. Yaa tãnsoab n soodmã neng kãng la sẽn lebg n wa 2000 dãmbã yʋʋmde n zems yʋʋm pisi n doglge Afrik wĩndg sẽn lʋɩt n kaanẽ wã tɩ b sul bɛd-bɛda sʋka. Lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba sõdge wa Al-Qaïda wã ni GSIM, Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans. B wa n kẽnga taoor n tɩ wilgi tɩ tãnsoab n soodmã neng kãnga b tũnuga biis tãmsã sẽn be Afrik wĩndg sẽn lʋɩt n kaag ne zamaanẽ wã n koosd tab wẽnga sigaare karen-zĩ sẽn pa tũ sore ne wa bi-beelmã teeda taaba tɩ yaa sɩl-fãnta neba tɩ b sõngd taaba n kell n tʋm tʋʋm wẽna. Yaa rẽnda tɩ b wilgi tɩ bãmb veesgã pʋga bãmb wa n tɩ mikame tɩ État islamique sẽn be Afrik wĩndg sẽn lʋɩt n kaanẽ wã 2015 yʋʋmda yembrã pʋgẽ bala b bao ligd sẽn kolg milliard CFA wã ligdi n sõng Boko Haram sẽn yaa tãnsoab n wẽns sul sẽn be Nigeria soolem wã n kood nebã beoog n vẽen fãa wã. Wilgame tɩ tãnsoab n soodmã pʋga sõng wẽng n be beene sula wã ne taab sʋka. B wa n kẽnga taoor n tɩ wilg sebrã nengã yiibã zĩigẽ mosã tɩ sɩdã Afrik wĩndg sẽn lʋɩt n kaan n tẽmsã b yãka yam tɩ b sodaasã na n zab ne tãnsoab n wẽnsã. Zĩ-kãngã b yɩ me paama sõngre n yɩt nin-peelsã zamaane wa Fãrãs rãmb sõngdame, États-Unis rãmb sõngdame, Union européenne dãmb sõngdame. Ned ning n zãada Burkina Faso rũnã rũnã wã b wa n tɩ wilgame tɩ sõng-kãng pʋgẽ bãmb yɩ n getame tɩ yɛl n be be n pa zems wa ligd gõrg n sui yelle wa rɩk raase n tɩ kõ neb sẽn pa tõe tʋʋmda mamsga wa soda bɛda sʋka ligd zã-sõng sẽn yib n pa be beene. Rẽ fãa yaa bãmb menga tagsgo la b sẽn wilg wotone n gafa pʋgẽ. Kẽerb yaa tẽn-gõngã arzɛka yell n pakba pa sõng tẽmsã menga tɩ b zab ne tãnsoab n sood sã n tõogba n pak b ye. Faransɛ, Russie, États-Unis, Chine b sõdga wotone n kẽnge n wilgi tɩ yel bãmb fãa kɩtame tɩ moorã yẽ komsgo. Sã n pa rẽ yaa yãmb na n yɩɩ wãna n wa tagse lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba sẽn paase tɩ Boko Haramã tõe n bee Nigeria. Afrik tẽms 94 fãa pʋgẽ Nigeria arzɛk n wa n tɩ yɩɩ tẽmsã taabã tɩ Nigeria sodaasã pa tõe Boko Haramã ye. Gesi tɩ yella yaa kɩdb reb goma wotone. B leb n soka b menga yaa bõe tɩ Burkina Faso zabd ne tãnsoab n wẽnsa hal sẽn kaoose n pa tõogdẽ sã n pa bũmb n be beene n solge. Yaa rẽnda tɩ b sẽn wa n na n tɩ baase b wilgame tɩ rẽndame tɩ moorã no-kẽndrã teeme rẽndame tɩ kiba soaad wa zĩig n boond tɩ renseignement rãmbã pãn paasg paase tɩ pʋ-peelem zĩndi. B yeelame me tɩ sodaasã pa segd n leb n zabe wa b sẽn da zabd pĩnna tẽms ne tẽmse zabr wɛɛngẽ wã ye. Yaa rẽnda tɩ b gãd vẽeneg fasɩ tɩ bãmb tagsg pʋgẽ yɩl n tɩ tãnsoab n wẽnsa tʋm wẽnsã wa sɛ Afrik wĩndg sẽn lʋɩt n kaane a tõe n taa yʋʋm piiga n doglge pa bũmb n tõe n sɛ faa-faaga mos-mosã pʋgẽ wotone n ye. B sẽn wa n na n gʋls seb tao-kãngã wã tɩ b bee kareng weoogo na yɩl n paame b sodaarã tʋʋma bãngr kasete sebre n boond tɩ master 2 en sciences criminelles yaa Paris Fãrãs soolmo. D na n wa masã nin-buiidã na tõog zems taab yella b sẽn boonde tɩ réconciliation nationale yelle sã ne minsg kʋdga Zéphirin Diabré rag yaa bãmb tʋʋm la wotone tɩ b ra nidgd pãng sẽn na yel n tɩ Burkina Faso rãmba tõog n wʋm taab wotone la rẽ yĩnga no-kẽnd ninga b sẽn da paam n dɩk rẽnda wɛɛngẽ wã d na n basame tɩ lʋɩ bɩ bɩ d na n ninga la soka ad yaa sok-kãngã la Savane Media sok wagdg nin-buiidã tɩ tʋmd n taaga fa tɩ sẽn karsem pẽnegmã b lekame. Monsieur Zéphirin ka dol maan bũmb Burkina ka wẽnda kẽngã kam na n zems taabe yaa pos bala b ra créé n kõ monsieur Zéphirin tɩ be be n dɩt ligd bala ka rẽ monsieur Zéphirin ka maan baa fɩ wẽnda kẽngã kam na n zems taabe. Monsieur Zéphirin n da tʋm tʋʋm ning wã be tʋʋm kãngã yaa b kell n suspendre tʋʋm kãnga la b yĩme monsieur Zéphirin yel wa monsieur Zéphirin ra ka be Burkina Faso ye wala tɩ régime paal la régime ninga n na n deega wa tʋme tɩ tõnd paam laafɩ. La ministre kãng yaa burkina be wa a ka burkina be la donc a ka yi tẽngã me a beem wa donc wa tɩ yaa neng ninga fãa b tɩ n boola lame tɩ b zĩnd sõse tɩ yẽ me togs yẽ me n tek zĩig ninga wã tɩ b continue la b ra rɩk tʋʋm kãng n lak n lob tɩ yaa bõn tɩ bala a ka le be goos neerẽ wã wa la yaa burkina be wa tʋʋm ka be tɩ sõm ka be ba yook wa n be be me sõm n be be wa donc b sã n zĩnd n bale bãmb me na n bãnga yooka zĩiga n dems wa. Tʋʋm kãng yẽ bõn ãn yɩlame tɩ tẽngã kam zems taab n sɛ ket n yaa sõma b kell n modge tɩ tʋʋm kãng kell n baase puisque yaa bũmb tõnd mengã sɛgd n yikame n naag taaba Burkina kambã naag taaba tɩ d me tẽngã yaa beoog ne la tõnd n baoora tõnd n baood zakãngã nebã n maana ka malgd ye donc ãnga tõnd yik n gã taab bala tɩ tẽngã paam kẽng taoore. A Zéphirin rãmb da mak bok ninga sã ne maam ye n datame t'a kell n kẽnge a kell n baase. Tɩ yel-kãng malge tɩ d paam zĩ ne taab sõma. Tẽngã rata laafɩ. Tõnd mengã n lɛɛg n welg taaba, a ka bũmb n kẽ tẽngã yõode. Datame tɩ tõnd gã taaba tɩ Burkina Faso paam kẽng taoore. Ah, normalement Zéphirin Diabré na sɩng tʋʋm ninga n pa baasa. Bon, sõm n tɩɩmã tʋʋmdã modɛlle tẽ n na n sõg kɔa. Bale bãmb sɩng tʋʋm ninga tɩ ka bʋ-tɩɩda, c'est mieux tɩ lebg n teem ritmã tɩ ges yẽ me n na n kõ to-to kɔa. Tʋʋm ninga na yaa sõma bala, yẽna la tõnd data naabã wã n get tɩ bũmb ninga na yɩ sõma ne tẽngã bala, tʋʋm kãng bala b maan tɩ ba tɩ sõng tẽngã ne nin-buiidã, surtout village rãmbã sã n tɩ n sõngba. B bas monsieur Zéphirin tʋʋmdã, b base ned ninga a waa wa na n waa ne a tʋʋmde, ned ninga a waa wa a tõe tʋʋmde, Wẽnd sã sakme a na n tõog wa tʋʋmdã a tõnd datame t'a bas. Zĩ naaba sãnem b segndame n na n maan b rog n mik tigri la pipi la woto me b n segnd n na n maana tɩ bala b reega naama n wut kiiga 2021. Rẽnda loogd poore pipi la b na segende n na n maan rog n mik tigra wotone. B wilgame tɩ b na n sigla tʋʋm bɛd-bɛda sẽn na yel n tõog n tẽega la b na n dɩka rasem ka tɛk me bilfu n tõoge n tẽega wotone. D tʋmd n taaga Sinaare Bukare talla pẽneg ne zĩ naaba sãnem la ad b sẽn lebg n wa d tʋmd n taaga Alphonse Ouedraogo nan kom n kõdo. Yaa pipi la wotone, zĩ naba sãnem b sẽn zom b geer wã woto, b sẽn sog n dat n maane b rog mik tigri tɩ boond tɩ na-basga. Tʋʋmdã yaa bũmb sẽn yãke tɩ na n sɩng février kɩ rãmb 14 n kud n tãage a rãmb 15. Zĩ naba sãnem vẽnegda tõnd bũmb ning sẽn yaa sababo tɩ tʋʋmdã na n wogl woto. Sã n ne basga a yaa yʋʋmd yelle, yãmb sã n kẽ sẽoogo n na n tɛg n yi n kõrse tɩ Wẽnd basɛ tɩ yĩs laafɩ, n zãage ne seb-wẽnse, n zãage ne bã-wẽnse, n zãage ne tẽn-kũum tɩ pagb paama rogem, tɩ mariage rãmb maaname, tɩ fui maaname ayo. Nin-bʋɩd sũur yaa noogo, naab sũur yaa noogo, yaa tɩ lɛ tɩ y yãk bõn-koodrã Wẽnd sẽn kõ wã, n bõos Wẽnd ne ba rãmba, n paam n dɩ ne laafɩ la y pʋʋs Wẽnd y zaam n beoogo ne Wẽnd sẽn le taase wã, la y le pa be n le kos Wẽnd yɛsa tɩ b taas y yʋʋmd sẽn wat ne laafɩ. Wẽnd sãn sõnge tɩ y ta ne laafɩ, tɩ zãmaam ket n gã laafɩ, tɩ dũni yaa noogo, y lebd n le pʋʋsa barka. Yaa woto la basg võore. D wilg yaa tɩ zĩ naba sãnem yaa sẽn sɩng ne ut kɩ 2021 yʋʋmdã la b sẽn bee b geera zugu, yaa rẽ n so tɩ b wilgi tɩ yʋʋmd sã n gilg n ta woto. Segdame tɩ b kõ yaab rãmbã koom bala yaa sẽn maan pĩnda n ket n maanne. La rõndã yʋʋmdã yaa n na basgame a na n welga toor zalle ned sẽn mi tɩ maan yʋʋm kama zĩyãr soolmẽ wã. Zĩ naba sãnem vẽnegda tõndo. Yãmb mengã miime tɩ yaa uta rasem 14 la 17 la pãng sab wao tõndo tɩ tõnd kẽ zaka rasem 14 utã 2021 wã pʋgẽ. Yaa tõnd pipi basga tõnd na n maan la woto, la y miime tɩ tõnd me paama saglg sẽn kẽed pãngẽ ne wala d modge tɩ rog mikã kell n paa a zĩigẽ, rog mikã leba zĩigẽ la a ra targ n le poorẽ. A yaa tõnd zu-loɛɛga, rog mikã na leba zĩigẽ wã a yaa na namg buud fãa zu-loɛɛga. Yaa rẽ kɩ tɩ tõnd tags so-kãngã ned rogda biiga n kot n ta maane a tɩ yɩ fo me sẽn sɩng n maande. Yaa rẽ la tõnd data n maan basga so-kãngã t'a a welg bilfu wat sẽn sɩng n maanda zĩ-yãr kaane. Rẽnd zĩ naba sãnem na basga rõnda yʋʋmdã tʋʋmdã na n kudame, rasẽnda na n doome, reem na n dɩɩmame n na yɩ tɩ tʋʋmdã a tall pãnga. Yaa dimansa février kiiga rasem 13 sẽn wa tɩ la n dũni wã tẽms yãk yã tɩ yaa ra la ninga b sẽn gomda radio rãmbã tʋʋmd yel wotone. Rẽ me ketame tɩ wakata sẽn pa ta wotone wã sõs kẽenga na n tõog n siglge rũndã wotone y sik zakã pʋga na n yel n tõog n gome radio wã tʋʋmã yelle. B sulgame n na n gese n sɩnge ne 1960 yʋʋmde na n tall n tã rũnnã tʋʋmdã sẽn tʋm to-to la ninga sẽn kɛd ne radio wã wɛɛngẽ. Ad yaa Inalfa n leb n paas ne Pirit Holding rãmba, yaa bãmb n tõog n na n taam n segl tʋʋmdã wotone. Tʋmd n taaga pa kisba Mariam Ouedraogo kõtd la vẽenem. Yʋʋmdã pʋgẽ daara yembr la b yãk yaa na n waoog radio wã pʋgẽ tʋʋma. B tũnugda radio wã n kɩt kibaya n yee sagend nin-bʋɩɩdã. Rẽ n kɩta Suleman Drabo ne a tʋmd taas lagem taaba na n zĩnd n sõs woto sẽn kẽed ne radio tʋʋm sẽn sɩng 1960 n tãag rũndã yʋʋmda. A Jean Baptiste Ilbudo bãmba y kiba kɩt sẽn dɩk b vʋʋsem. B wĩnigdame tɩ radio wã tʋʋmã tara nafa wʋsgo tɩ b le tũnug sõsga woto wã na n sagl rũndã kiba kɩtba. M beelame tɩ kĩnnã da pag tõnd yaa tõnd tʋʋmã yɩ sõma tʋm tɩ auditeur dãmbã pẽge n tõg tɩ directeur dãmba pẽge la masã wã yãmb la sẽn dɩk lagfã ning taoor la bũmb bilfu tɩ yaa wãn la m kõtmã bũmb bilfu yaa wãn la m na n paame yãmb tʋg ning bũmb yaa taoor ye m na n maana wãna n sõng m tẽngã sõng peuple tɩ b yidgi yaa wãn tʋg yãmb zu-leese ka yãmb menga reg n sugã n pak ye. Sõsga woto a yɩa wãn-katɛ b sẽn dɩk waoogr kaset sɛba n kɩs kiba kɩtba sẽn be tʋʋmã pʋgẽ sẽn kaoosɛ ne kiba kɩt la ninsã sẽn sak b wẽnd boor la b sʋkã a Sali Some beebe bãmba ra yaa kiba kɩta n zĩnd Savane FM. A Ami Valian bãmba sɩnga Savane FM la b tʋg n baasa Wat FM ne Tri TV bãmba me saka wẽnd boorle. A Abdulay Ilboodo sẽn yaa ned la ning sẽn yaa Ami ba wubdgã wĩnga a sũ-noogo ne kaset sebrã woto b sẽn deega. Maam n wuba maam n kẽesa ekol la fãa tõnd pʋʋsa yãmb wʋsgo b sẽn maan tõnd waoore nin-biigã n ka tɩ b kell n dɩk waoor kũun n kõ wã tõnd pa tar noor n pʋʋsd yãmba yaa Wẽnnaam bal na n yaoogã. A Yakuba Jacob Bari bãmba la tʋʋmda bã-yõkdg sẽn yaa Abubakar Sidnaab no-rɛɛsa. B wĩnigdame tɩ Burkina Faso nin-buiidã segra yɩɩlmã radio tʋʋmã woto wã waoogre. Bade Afrik tẽns wĩndgã sẽn lotẽ wã Burkina Faso n yɩ pipipi n paama radio. Rẽ me b paama b radio wã nanan tɩ b pa paam b soog n meng 1960 yʋʋmda b sẽn boond ne nasaarẽnd tɩ indépendance ye. Radio yõod Burkina Faso ka pa tõe n sõd n sa ye bale n sɩng hal pĩnda sã n da kelgd wa soalma la saglsã la yel-bũnã sẽn yit radio rãmbã pʋgẽ n yɩ taaba radio national la hal lag naab rãmb wankatẽ yãtame tɩ neb wɩsg paamame belsg pʋgẽ be b paama sagls pʋgẽ be b paama yam pʋgẽ beene yãmb sã n ges radio wã ra sagenda nebã koob tʋʋm paala pʋga tɩ nebã tõe n tũud rẽnda maneg b kooda tɩ yɩ sõma radio wã saglame rogmã yaagr pʋga radio wã saglame b sẽn tõe n zab ne bãasã to-to ninga fãa gilli b wĩnga rẽnda dẽnd radio wã me a leb n le wɩkd ãdem-biisã yam. Daara yembrã woto wã n dũni rẽmb sẽn yãk na n waoog radio ne neb la nins sẽn tʋmd b radio woto wã Burkina Faso la février wã kiugrã sẽn piila a yembre la février wã kiugrã sẽn piila a tãabo. Yẽ wɩsgra koeesã pʋgẽ ad yaa no-koɛɛmã sã n be million 90 wã zug b sẽn dɩk n kõ Fédération burkinabè de football tɩ rasmã noorã lebga gom-kãngã n be nebã noẽ wotone wã me kɩtame tɩ Fédération burkinabè de football na n yɩ sebre na yɩl n tõog n kõ vẽenem yɛla wʋsg zugu la a ges la raabo wata seb-kãng pʋgẽ n na n wɛgs n kõt vẽenem. Burkina Faso sũur ning n get bala yelle tɩ b boond tɩ Fédération burkinabé de football koɛɛ-koɛɛga FBF b waa ne vẽenem sẽn tũud ne million 90 yɛl sẽn be sʋka tɩ yaa wa tak tɩ m take n be bãmba ne supporter dãmbã sẽn yaa étalon tɛɛr nebã sʋka sã ne FBF rãmba pa tõe n gome million 90 zu-loees yell ye bale bãmb pa ne zu-loeesã zĩig ye b wilgame tɩ vẽenem bãmb tõe n kõ bala yaa tɩ étalon tɛɛr nebã n yaa supporter dãmbã ne ministère ning n geta yĩn-wɩsgrã yella yẽ taaba n na yɩ tɩ sul fãa bao neb tɩ b kẽng n tɩ teel étalon rãmbã Cameroun yaa wakat kãnga la Fédération burkinabé de football la taoor dãmba na n paam zĩis pistã sɩlgã pʋga n paam n kẽng ne poorẽ dãmba tʋʋmda n tʋm wotone wã kɩtame tɩ Fédération burkinabé de football la kos sõngre groupe Eboma fa taoor soabã nengẽ kosga sẽn kosame võore yaa tɩ liig rãmbã district rãmbã ne club rãmbã neb ninsba sẽn da segd n kẽng Cameroun Fédération burkinabé de football la yoor yĩngã b ra segd n paama tõogo n ges b rãmbã yelle yaa rẽnda tɩ Ebomaf taoor soaba sẽn wa n kõ million 90 wã b kell n dɩkame n kẽes tʋʋm kãng pʋga ligdã reerame yɩ janvier kuir rasmã nu-raare rẽ loogr poore Fédération burkinabé de football la taoor soaba. Rɩka million piiga n kõ étalon tɛɛr nebã, Union nationale des supporters des étalons wã taoor soaba, la b rɩk million nu n kõ ministère ning n geta yĩn-wɩsgrã yella. Dẽn million 65 wã sẽn kellã, Fédération burkinabé de football la taoor dãmba wĩnigame tɩ bãmb dɩka ligd kãnga n na n ges neb 93 bãmb n tall n na n kẽng Kamerun sɩlg biye rãmb yelle la b gãase la b rɩɩb yelle Kamerun soolem wã. Sã n lebg n geele neb 53 n kẽng Kamerun soolem wã, Fédération burkinabé de football la yʋʋr yĩngã yaa million 91 la b sɩlga biye rãmb ligdi. Ligd n kõb mosã tɩ b tõog n zãb mense bal la wags taaba sasa wã sã n naag taaba yaa million 69. Sãn dɩk fãa n fõog taaba, fãa yikda million 140 zĩigẽ. Yaa rẽnda tɩ Fédération burkinabé de football la rãmb wilg tɩ bãmb na n maana gɛɛla n wilgi ligda sẽn tall n tʋm to-to tɩ bũmba fãa yaa vẽenega bãmb na n taasa EBOMAF tʋʋm noorã taoor soaba la b maan sebre n pʋʋs b bark zaamẽ la pẽgba bãmb sẽn mi tʋʋmdã sorã a yaa woto ne no-koɛɛmã ka be be ye. Yaa zĩ-kãngã na n tekd kibɛ wã d na n pʋʋse la bark wʋsgo yãmb sẽn zẽnd ne tõndã yaa tẽn wã wẽn-taasg laafɩ la d na n le paam yãmba n leb n pʋɩ ne yãmba kibɛ taab yɛsa.